Get ready for the next fight. Fight! Ready, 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 fight! We fight for our survival. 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 We fight for our survival.
pardon ou pas? Tu me demandes pardon, je vais aller me taper le dos ou pas? Tape-moi le dos pour demander pardon. Tape-moi le dos pour demander pardon. Qui est le plus fort? Qui est fort? Si me demande pardon, il tombe. Hein? Tape-moi le dos. Laisse. On a. Mais tu me dis, tiens, meuf! Tu me connais? Tu me connais? Je vais te tuer. Fais. Tu fais les vrais. On rentre. Je dis on rentre. Laisse tomber. Mais je vais le tuer. Papi. Tu n'es pas même fort, tu n'es pas fort. Papi. Tu vas te taper. Tu es prêt? Laisse-le. Est-ce que tu es prêt? Tu es prêt? On rentre. Tu es prêt? On rentre. Est-ce que tu es prêt? Voilà. Je vais te taper. Arrête mon vieux, je te dis on rentre. Tu as vu deux fois, non? Tu dis on rentre. Tu peux rien me faire. Laisse-le. Non. Il sait que lui, il a l'engagement de me déposer. C'est mon pied. Non, il a foi, laisse tomber. Papi me dépose. Dis-moi, laisse tomber. Pourquoi tu dois quoi? Laisse tomber. Tu dois quoi? Mais l'idée, c'est pas grave.